olen tulnud nüüd sadamast 3 kilomeetrit ja lähen veel edasi 13 kilomeetrit Pältsast Tuugani ööbimiskohta. Sellesse punkti saab tulla 2 teed pidi. Seda teed pidi oleks saanud tulla otse kohe sealt laevasadamast siia. Aga kuna me läksime kõigepealt 3 riigi piirikivi juurde, siis ma tulin sealtpoolt suunast. Kui ma siiapoole tulin, siis seal kõrgel tundrute tipus ma nägin juba kaugelt seda ööbimiskohta. Esimese öö ööbisime Marjuga siin selle koha peal, Kilpisjärve looduskeskuse lähedal. Teise päeva hommikul sõitsime taksoga 5 kilomeetrit siiamaale laevasadamasse. Tegelikult meie sõitsime 3 riigi piiripunktini Maria laevaga. Sõitsime laevaga pool tundi ja jõudsime Koldalahtesse. Koldalahtest oli 3 kilomeetri pikkune matk 3 riigi piiripunktini. Piirikivi juurest jätkas Marju mööda Malla loodusparki 11 kilomeetrit uuesti Kilpisjärve poole. Mina alustasin 14,5 kilomeetrist teekonda Pältsast Tuuganile, kus ma praegu ööbisin. Nii et kokku käisin ma esimesel päeval 17,5 kuskil kilomeetrit. Tänane päevateekond on mul siis 13 kilomeetrit Pältsast Tuuganist Koppa hüttani Norra poolele. See on ilmselt tavaline audiotuba. Ja see väike majakene on ilmselt rendituba. Laeva pealt mulle öeldi, et audiotuba on täis. Huvitav, et Kappo hüttale näitab vana ja uus märgistus 11 kilomeetrit, aga kaardi järgi on mul 13 kilomeetrit. Noh, egas muud kui 2 kilomeetrit tee kokkuhoidu. Täna ööbin siis Norra poole peal. See on Kappo hütta. Peab ütlema, et õhk on täitsa jäine ja maapinnal on praegu
nullilähedane kraad. Kui ma nüüd õieti aru saan, siis siin on Norra ja Rootsi piir. Ühes riigis, teises riigis. No kõige hullem ei olegi. Selle rabina ja krõbina järgi, mis oli, ma kujutasin ette, et siin on poolemeetrine lumehang. Lumesajus alustan oma teekonda Koldahüttale 13 kilomeetrit. Koppahüttast natuke maad tuldud, oli vaja ületada jõgi seal selle kosekese ülevalt poolt. Minu jaoks oli see natuke liiga ohtlik. Tulin siis ülevalt mööda neid kaljusid, ekseldes, et kas leiaks mõne parema ületuskoha. No, väikese otsimise peale leidsin ja ületasin jõe selle koha pealt. Nüüd jõudsin sealt alt jõe äärest siia üles. Ma arvasin, et seal Koppahütta lähedal üle jõe saamine oli väljakutse, aga nüüd sellest mäest üles, see oli küll teine väljakutse. Järsk ja natuke kõhe.
hommikul kell 7 ärgates oli telgis sees 2 kraadi külma. Telk on pealt veidi härmas. Nüüd on mul plaan minna siit Koldahüttalt 3 kilomeetrit 3 riigi piirikivini. Ja siis edasi ma juba vaatan, kas ma lähen sealt edasi veel 11 kilomeetrit Kilpisjärvele välja või ööbin seal 3 piirikivi juures. Jessus, kui kõva jää! Otse ees, see helekollane ongi 3 riigi piirimärk. Siin on ka varaustuba ehk rendituba. Läbi Soome, Rootsi ja Norra läheb pikk teekond Kalotireiti ja siin on nüüd selle matka avamiskivi. Riigis käidud nagu niuhti. Vasakule poole 3 kilomeetrit jääb siis Koldalahti, kus on see laevasadam, millega me tulime siia Marjuga. Mina läksin siit edasi otse siis sinna Pältsale ja Marju läks paremale poole läbi Malla looduspargi. Ja homme seisab mul sama teekond ees. Igal riigil on eraldi ka oma piiripost. Täna oli mul väga lühikene päevateekond, 3 kilomeetrit ainult. Ja nüüd siis ööbin siin Audio toas. Ja homme lähen siis 11 kilomeetrit läbi Malla looduspargi. Siis jõuan Retkeilü keskuse juurde ja seal vaatan, kas seal on mingit vabatuba või lähen sinna siis telkimiskohta. Kell on peaaegu 8 õhtul ja umbes juba tunnikene või rohkemgi on sadanud sellist peenikest lund.
kõrgemal tundrus sajab ilmselt päris kõvasti lund, sest kogu maa on valge ja tundru tippe ei ole üldse näha. Ja algabki matka viimane osa, 11 kilomeetrit läbi Malla rahvuspargi. Vaatan, et minu naabrid seal renditoas hakkavad ka ennast minekule sättima. Ma mõtlesin, et nad on juba läinud. Mina olin üksi audiotoas, aga renditoas seal oli kokku 5 inimest. Otse ees, udust ülevalpool paistab natukene saana tippu. Ummikatega on väga hea käia. Ei ole mingit muret, et nüüd on olnud pidevat, pikka ja laugjat tõusu. Mul on hea, ei pea väga ise neid poste jälgima, sest 4 inimest minu ees on läinud ja lumme raja tallanud. Muidu oleks vahepeal siin nende kivide vahel natuke raske lume seest seda õiget rada leida. Jõudsin nüüd sealt alt siia üles mäeharjale. Üldiselt üle kõikide nende tundruojakeste ja jõekeste olen ma saanudki tulla üle kivide ja kuiva jalaga pääsenud. Üle paari natuke sügavava jõekese on ka sillad olnud.
siin on ikka liikumist täna kõvasti. Ma ei ole kohe harjunudki, et nii palju inimesi rajal näeb. Esimesel päeval ma ei näinud kedagi, teisel päeval ka ei näinud kedagi. Siis kui ma telkima jäin, siis ma eemalt nägin, et keegi läks majakesse, ööbis seal. 3. päeval siis oli ka lausa tihe liiklus, sellepärast, et mul tuli vastu 6 inimest. Siin on üks väga kivine teelõik, kus tuleb veel praeguse lopalumega olla äärmiselt ettevaatlik. Tulin nagu tigu. Tulin nüüd päris pikka teed mööda sellist järsku mäenõlva. Muidugi mäenõlvaga paralleelselt, aga minu jaoks oli see natukene hirmutav. Katsusin keskenduda teele, mis oli lumest libe, lögane, vesine, kivine. Ühel pool all oli suht kuristik, teisel pool oli suht järsk mäenõlv, nii et minu jaoks, ütlen ausalt, see lõik oli kergelt hirmutav. Ja rada läheb nüüd üle selle Kose sängi teisele poole. Natukene veel ja ongi teekond õnnelikult lõpuni jõudnud. Nüüd jõudsin Malla looduspargist välja.